Wetin be this? 4,000 na you dey watch, brother. Na God na go punish you. Na God na go punish you. You say wetin you tell my brother to fix? Rich watch and cup of tea o. Focus on the under o. No dey look me with that bad eye wey you dey look me, because if I stand up for here, you no go like am. Focus, focus. God have mercy upon us. You are a mumu man. Him wife na be him problem wey him dey get. But the house we no dey reach am. Me don tire o. See the house here o. See the house for here. Na house be this. Na my brother get this house. Yes. Na him and him wife na him dey stay this house. Jesus o! Na mama come see wetin you people for house be this o. Come now, if you reach there, you go dey proud of your brother. Brother, no waka fast. I wan quick enter. If you say money no good o, go and check yourself o. Something is the matter, it can be typhoid. Money Where my brother? Where my brother? Brother! Bella! Bella! Bella, how now? Bella! Wetin dey happen for here? No be this one. Ah, crazy. So you don first tell me say you dey give my husband girls for outside. Oh. Na this one na you dey give my husband, abi? You bring wife for my husband for my own house, abi? Na your younger sister be this. Younger sister. Yes. So, so. Younger sister, and so. So na the wife wey una say marry na be this. No be small thing o. Brother, they say everything for house na you dey do am. True true. Na lion you put for house. Eh? You don see am now. Wetin you wan do? Wonderful. Brother, wetin be this? Jesus. Na you dey watch, brother. Na God na go punish you this year. Na God na go punish you. Say wetin you tell my brother to fix. Hey! Rich watch and cup of tea o. Funny people. Rich watch and Stop now! Make God punish you. Useless. No! Oh, you are embarrassing my wife. No, you dey here. Your sister come dey for house, abi? Sister, no, you dey here. Get anything you go fit do. No, I no go fit shoot. Shut up! Oh. Make we better go stay boys quarter o. Make we go stay boys quarter. I thought you said not to do that. So that me and you, we go share it. You see the fuck up. You see the megirimo. Gbogbo wọn handicap. You no get wetin you fit do. So now, shey you go comot? Yes. Your sister go comot o. Your sister go comot, not just We must learn a lesson. Ah! No go happen. Na match you dey for my own brother house. You turn am to house boy. Oh. Yeah. But so na wetin your face be this? Thank you. E no go fit happen. Never. You come go show me my room. Go show me my room. Nonsense. My brother. Finally, the Lord has vindicated you. You no go fit do anything. Finally, the Lord has done it. Finally. You na better person na. You no dey fight. Marriage dey sweet. I enjoy this food wey you cook for me. But meanwhile, abeg, no beat my brother again. Na him be the only boy wey we get as you dey see am so. You go pass better message give my mama. Eh? Abeg. I promise, I promise you. We no fight again. Trust me. My wife. Help me beg am well. I love you, my love. Okay. 70 years old man. No worry, comot. I need to go do other things, my sister. Thank you, eh? Safe journey. Abeg o, una take care of una self, eh? Yeah. Oh, sure. Suffer o. Yeah, my love. Greet them for me o. Well, well. Na bye bye yo. Brother Solo. Sister, greet mommy o. Okay, for sure. Bye bye yo. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Sister, sit down like it o. See, as I dey look you now, eh? If I face you reach inside that house, you don finish. Sister o. Jesus! Jesus. Na now your problem start. Hey!